Igama lam ndinguNtombomzi kaGamanye, uMamhege Isiduko, uNgobo Mdudumashe uMaqatha Likhoni. Ndiphuma kwa-17 kwaWard 22 phantsi kokhansila uBoyi. uLouis Agri ndimjoyine ngonyaka ophelileyo 2024 nge-11 kaNovemba. Ubomi bam bebunzima kakhulu before ndifumane le project yakwaLouis Agri kuba ndiphila ngesibonelelo sakwa-Disability Grant. Ndinabantwana abajonge kum, ndinekhaya lam ekufuneka ndilifidile. Bebunzima kakhulu ubomi bam before ndifumane le project. Ubutshintshile uLouis Agri ubomi bam kakhulu kuba ndifundile ngezolimo, ndikwazile into yokuba nam mandikwazi ukuzilimela, ndibe nezinto endingazohamba ndiyozithenga, ndikwazi uba nemifino egadini ukuze ndikwazi upheka kutyiwe endlini. Ukhona umehluko kakhulu owenzileyo uLouis Agri apha elalini, kuba apha elalini kune-daycare center yabantwana. Sikwazile ukuba sihambe siyonikeza abantwana imifuno ukuba kuze bakwazi uphekelwa, kuba kaloku abantwana baphuma kumakhaya angalinganiyo. So imenzile umehluko kakhulu apha elalini. Indincedile kakhulu, indincedile i-toolkit yakwaLouis Agri kuba ngoku noba sendihleli ixesha lam elininzi ndilichitha egadini, ndiyaklina kuba kaloku ngoku ndineento zoklina. So benze ubomi bam balula kakhulu. Iminqweno yam ukuba maliqhubekeke nezolimo, ndikwazi ukunceda, ndincede kula makhaya, kwezi ndawo kugcinwa kuzo abantwana abangenabazali, ndikwazi ukuyofaka imifuno kula makhaya wabantu abadala ukuze babe nento yokwazi uba baphekelwe, ndibanikeze.